Anhte amyu Wunpawng sha ni kaw e hpunau Lisu ni mung anhte madum sumpyi langai mi hpe shanhte mung madu da ma ai, i e. Rai tim ya, dai ni ndai daw de gaw anhte ndai Dago Tingse hpe e grai rai na dum shapyaw shangawn ai nau nna ga mat sai. Moi ngai wa dep wa dat ai anhte kaji kaw ai ni, kanu kaw ai ni, nkau mi gaw grai pyaw hkra, num ni mung dum ai, shanhte num ni grai pyaw hkra dum ai. Rai timung, anhte a kana langai mi dum ai nsen hpe anhte naw kaji nga ten. Shani gaw anhte kadai mung kadai hte seng ai, i e, magam bungli galaw ai, yi sun hkauna galaw sha, shana de rai seng ai jang, anhte yawng gaw mare de shinggyim wa ai, mare de shinggyim wa ai shaloi anhte asak aprat naw ram ai ni, i, dai ni na zawn re anhte mawdaw sengkye, i, mawdaw ni hpa ni rai na n nga ai, dai majaw gaw, mare kaw gyin re, shaloi shagawng shana zawn re rai sai nga jang, dai anhte nta wang loi dam lada re kaw e, atsawm sha krin krin re shara, dai, i e, dai kaw e, shara lata la nna, dai kaw anhte atsawm sha rai na, ndai Dago Tingse hpe atsawm sha chye dum ai ni gaw, ndai hpe dum rai na, dum let ga ai, i e. Kaja wa gaw, shi a ndai kaw na, ndai kita, n ga lai, i, Tingse di, i, ndai tsawmra mi kaba, i e, dai gaw anhte hkangse hpyi zawn re ni, lapu hpyi zawn re ni, i e, ya she anhte hkruku dai sha la, ngu hpe ya ha lang ai, n re, moi kaw na lang ai, anhte instrument kaw nan lang ai, i e. Dai hkangse hpyi ni gaw grai ngang ai ra nga, dai ni, oh, atsawm sha she seng ai jang, dai anhte hkangse hpyi hpe atsawm sha kukuk tit lam dan da na, dai hpe atsawm sha gang shimyan dan da na she, dai hte galaw ai, dai hpe dai shi na Tingse ntsa kaw gap di nna, atsawm sha chyu na, atsawm sha hkak hkak di kau ai, dai hku na lang ai. Hkangse hpyi n lu seng ai jang, punwi hpyi, atsawm sha lam shakraw na, dai ni hpe shanhte atsawm sha rep nna, ndai Tingse galaw ai. Dai kaw e, ndai Pu Chu n ga lai, shi na sumri, ya chyawm me gaw, anhte dai ni gaw, ndai Tamani sumri ni hte anhte galaw mat ai, moi de gaw dai, anhte shi na nailun, Ngamyak sumri, rai dai gaw, dai hte shi na kyi hpe e, dai hku galaw ai, kyi, i, sumri mali, i, dai hku mali n lu jang gaw, naw htum gaw, rit htum gaw, masum, i, dai hku bang ai. Rai tim ya, dai ni gaw ngai, ndai Dago Tingse nan n lu ai re majaw, ya, ma ni a matu mung, htawm hpang de na anhte kashu kasha ni mung, Dago Tingse gaw gara hku dum ma a kun nga i, dai hku mai ai. Nang gaw ndai hpe, anhte Dago gaw ai shaloi shi hte shi timing chya chya i, hkrak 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 rai na, shi hte shi beat hpe hkrak hkrak rai na manau lu ga matu, mai ai lam hpe tsun dan mayu ai. Nang na, dai ni anhte nau n nga mat wa sai. I, hpunau Lisu ni kaw pyi gaw, grai grai shapyaw hkra rai dum ai nau n nga mat wa. Anhte kaba wa ten gaw, grai kayawt na, grai shapyaw na dum ai, ndai hpe e, grai hkrak hkra dum ai, ka let dum ai. Shana rai sai nga jang, anhte shata jan mai jang, yawng mare kaw na ni yawng sa, dai kaw sa nna, sa ka, hkaw shabrang ni yawng hkam kaja lam n du hkum, salat hte hpyi hpyi woi ka, i, hkaw yaw yaw na, atsawm sha woi ka ma ai. Yang gaw, anhte kaga amyu Wunpawng, i, ndai Lisu n re ni mung, anhte shi hte shi mu lu ai, chye lu ai, chye ka wa ai, i, rai tim ya, dai ni gaw anhte nau dai zawn re ni, ahtung alai ni mung nau n woi galaw mat wa re majaw gaw, mat mat wa hkyen nga ai, i, dai majaw, n mat mat u ga matu, ndai mung, ngai hku na na dep mu dep kau dat ai hpe e, kachyi mi ginlen da ya mayu re, ginlen ya mayu re. Shi na nsen gaw ndai rai sai, ndai hpe ngai, she, hkabu gara hku na la ai ngu, do re mi hpe gara hku la ai ngu dai hpe gaw, ya ngai atsawm sha rai n lu tsun dan ai. Rai tim shi na nsen gaw ndai nsen rai. Nang gaw anhte Dago gaw na zawn nga hkra di dat yu ga le, i e, ka mayu na zawn nga hkra. Ya ga shalom gaw anhte group hku na nga jang gaw, ndai sha, ndai hku na, ndai nkau mi harmony hku na ndai dum da ya na ra, ye, rhythm jaw da na ra. Ndai tempo ndai jaw dan da na, anhte marai mali manga ram gaw ndai hku dum dan da na, marai lahkawng sum ram gaw ndai staff gaw atsawm sha melody hpe shin da na ndai hpe. Ndai hku na e, ka ai ni a manat lawan ai hta hkan nna, lanyan ai hta hkan nna, shanhte a ndai kakwet hpaw gaw le, e, ka hkrang shingni gin shalat ai hta hkan nna, anhte ndai hpe e, dai hku na mai dum ya ai. Anhte dum da ai kaw mahtang ka ai ni, shanhte shala na nga tim, shi hte shi, ndai bar frame hpe jahkrat nna, anhte dai hku na, ndai mung grai i professional ka langai mi hku byin hkra anhte mai shapraw ai, anhte madum sumpyi hpunau, anhte myit hkrum kahkyin gumdin lam hpe grai gaw gap ya lu ai madum sumpyi langai mi re ngu i. Dai majaw dai ni anhte myu Wunpawng sha ni gaw, anhte yawng hkra, anhte lawbaw ni, lachyik ni, anhte kaji byu ai i. Dai hte maren anhte Jinghpaw Wunpawng ni gaw htawng ka ka ai i. Anhte hpunau lisu ni ta gaw gaw ai i. Na anhte yawng hte seng ai hku na anhte manau nau ai i. Yawng shang lawm ai, yawng hkra kahkyin gumdin ai manau nau ai, ndai mung mai ai. Kaji byu ai mung yawng hkra kahkyin gumdin nna mai ai. Ya, ta gaw gaw yang mung, anhte yawng mai shang lawm ai i, yawng hkra anhte kahkyin gumdin lam hpe manup mana jaw lu ai, Karai Kasang anhte hpe laksan jaw ai, tsawm htap ai ka manawt shingni ni, dai ni na ahkying aten hta gaw anhte nau n mu mada mat wa sai i. Dai majaw anhte hpang e bai, anhte hpang na ban prat ni hte e bai lit la mat wa na, anhte kashu kasha ni hpe e, ndai daram mi hpe e, mu dep na dep ai, dum dep kau dat ai daram mi hpe e, grai rai na hkum tsup ai lam gaw n re i, rai timung, ndai yawng anhte bai ndai kaw e npawt nhpang bai gaw la nna, bai jahkum tsup la rai na, anhte sa wa lu u ga matu, yaw shada let ndai Wunpawng madum sumpyi shingni ni hte seng ai lam hpe e, ndai daram mi shachyen ya hku re ngu, chyeju kaba sai.